Дороолорун. Онтон бүгүн биһиги эмиэ теплый полбутун уһулан көрдөрүөхпүт. Элбэх баа киһи ыйыталаһар. Мас муостаах хайдах теплый пол оҥоруохха сөбүй диэн. Желательно оҥоро сатаабаппыт биһиги мас муостаҕа. То, что били конденсат үөскүө диэн ити туох буотах, конечно, олох үөскээбэт диэн эппэппин. Ол эрэн бу Таатта, били Таатта оҥоро сылдьыбыт киһибин кытта бу кэстэ сылдьыппыт үчүгэй диир. Пока нормально, пока үчүгэй диир. Билигин былаана биһиги клиеммыт Дыгын бес төгүллээх чемпиона таайын эрэ, аха таайдыгыт Егор Филиппов. Кини ийэтигэр тугун оҥор теплый пол оҥотторун баар. Бу ааспыт сыл бараах диэбитим диэтиэр ааспыт сылтан быһа кстати биллэр оҥоруохха диэн тыбыс тымныы этэ диэтэ. Муостата тыбыс тымныы, дьиэтэ тыбыс тымныы. Иккистээх эмиэ тыһын хөрүүн соҕус. Ол иһин былаана биһиги былаана туох диэн решениены ыллыбыт. Кини сразу муостатын үрдүнэн теплый пол оҥорон барар. Ону көрдөрүөхпүт биһиги. Өйдөннө дии. Онно биһи бүгүн бүгүҥҥү темабыт арыый атын соҕустук оҥоруохпут. Ити Тааттаҕа оҥорбуппутун курдук буотах. Олох атын. Өктөөмскэй технология диэххэ сөп. Дьэ. Аа, саҥа тоҕо бараалы. Аха, инди. Бэтин кини. Бараллы. Хаҥа технология. Ох, уола турар. На любителя ехать. Да. Ото хаятыбыт. Инструмент хомуна дьаппы. Бу. Толору Толору. Ол шуруповерттан ханнар олох түгэх кистээспиттэр. Маша браствуй. Айхаллана тур Улуу дойду Хаҥалас Уруйдана тур Привет. Здорово. Родной брат, да? Нет, он мой дядя вообще. А, я бы дело. Егор Гоморопот. Жесткая аппаратура турар. Сокол. А, Сокол абрази. Соколду. Сокол бодохта. Сокол бота его. Ариятын ди. Бодохта. Да, короче, уопсай понятие это сокол диэн да. Ой, Мишка үҥсүбүт бут быһыда. Да, маларбыт кэлбиттэр. Бу манныкка саайыахпыт. Бу диир фанера турар. Фанера уйар дуйбат дииллэриттэн маҕаһыыҥҥа уйуохтаах диэбиттэр. Улаата уйар булаа дии. Кинини манна распределенный нагрузка буолар була. Точечный маннык туора турбап. Хайаатыгыт да, Мишка? Бартын Гоша мана хаатахан биһиэхэ. Бартын. Энергетик надо Э, кыдьыктааны. Энергетик лабыттах маҕаһыыҥҥа баран. А, не надо закрывать. Гоша, открой, а. Уонна коптаан баал суһулар ди. На нербе, киһи нербетер киирэр олох. Ити компания давным-давно уже хох. Да, баны наһаа туспа ураата барбыт В команде бар буолбатах Буде. Это туспа. Бакита Ол халлара сүттэр бата инструмент бартан ылан баран. Тоҕотохтуур. Ача баран кэлэн маһына. Там сложный месте була. Она надо шивать. Онно дьэ. Уонна буллаана иккис нюанспыт. Бу маны кыргып быһабыт. Бу аннан фундаменнаах ол иһин в принципе быһыахха сөп. Пеноплекси маннык аалан баран бу пеноплекс үрдүгүнэн ылар бутту да. Билин басан туран бу пеноплекс үрдүгүнэн быстаран баран биирдэ хайыыппа. Уропа пеноплекс да. Пеноплекс үрдүнэн бу бар. Вообще сейчас Егор очень боится, то, что у него все равно дома холодно будет. Нуттукутуна. Ол иһин былааны бу пеноплекс уураппыт бу 5 сантиметрдаах бастатан турар. Үрдүнэн пеналы пеналы. Онтон ол пеноплекс үрдүнэн былааны бу бар уже непосредственно. Онтон манна былаан уже теплый полларбыт кэтэрдилэллэр. Үрдүнэн фанера буолар. Фанера үрдүнэн гидроизоляция и там далее. Бу аҕас таҕыстаах диэн. Манна икки ветка диэн көрдүм. Сразу Биир, икки, түөрт ветка. Хватит же, да? Четыре ветки. Манна биир ветка барар. В принципе, нормально хватает. Бу туохта тех комнаталар Бу санузел образие была. Манна тахсар да? Ханна тахсарый? Туох? Коллектор туга. Коллектор тугун блин бу Егор коллега Егор как раз бу материалын аҕаланар. Хайабытый да? Шөп бастан бу үлэҕэ вообще олох тохтуолбата. Э, көдөрбөтүм. Маннятын. Реминтен ханнык эрэ магазин рекламалаабын. Көл бу. Биллэр буолбатах таҕантан ылаллар. Ахтата хайдан хаалаачтылар. Мен ахидер. Так, манна буллаан оттон биһиэхэ Ол онон түһэн хаалбыт диэтэ. То диэбэтэҕэ мин ааска эппитим, ону билигин кэллэҕинэ бэйэтин кытта кэстиэхпит. Тут, конечно, манна уже көтөхтөрөр булахтына объему латаалар үлэлиирбит объемун араас эппитим. Онно дьатыахха наада, хайыахха наада, көтөхтөрүөххэ наада, либо манан плашкалары эбэттээн дуу хайдах тугунан оҥоруохха наада диэн. Онуттан бэйэтэ быһаарыаҕа, конечно, оттон оннук уже арый процеһа өрхоос буолар. Мустаан көннөрө-көннөрө оҥорор буоллаха. Вот. Чэ, кырдык кэсээрэ. Хайдах курдук көрөҕүнүй? Биһиэхэ онно высотабыт холобура хас буоларый? Комплексом. Хэттэ даҕаны аҕыс уон курдук буолар эбит почти. Мен грубо уран көрөххө да. Эн иннан диэн хайында көрөҕүндэ мин эмиэ ха көрдүм. Ура. Мэһэйдиир эбитти. А, уже мешает. Радиатор көтөҕүллэн наада эбитти. Грубо алан көтөҕө астахха. В грубой форме. Оннугар буолла. Оннугар олор. Онно даха үрдүүр эбитти уже. Онно нерва демек бу. Отолох тымныы буола диэн куттанар. Хайдах ынаппытый. Бу андыгынан да баар в принципе барын сөп этэрээри. Кыһын вообще тымныы да. Кыһын вообще олох невозможно. Кыһын кэлээдьитин да. Мен кыһын кэлээдьитин тымныы этэ. Тиген аскалаадьыла. Ха. Бу onun кабатын Гоша, давай, көдөр бэҕин. Хайа, Гоша? Гоша. Hadi. Тоҕо ньиэнэн Сонун киспинэн да. Киспинэн буолар. Эн бу центр чавести хайдах уран турарын көрөбүн холобура тутуһан баран. Бу эн илигин тоҕолохпун билбин уронда. Оны ол тетардахпын эн тугу Маны турар бу. Холобура ник турдахпына бу тетардах таттахпын эн бакка. Уол кэллэ. Ох, бу хаан кэлэммит көрө. Көрөстө дьабыт. Фанерабыт. О, да. Үчүгэй бу күн дьэ. Тоҕустаах да. Ясно. Туох Хасан? О, нэһиилэ кэллибит. Массыынам көрүү, маттан аалбыт. Кырдьыктаан. Ламинат буолар. А так бу иҥнэри да иҥнэри буолуохта. Иҥнэри диэтэ. По-любому иҥнэри. А то не көннөрөр буоллахха вообще объем работ элбэх аларына. Вот темек Аттайка. Аттайка. Фундамент что ли? Ага. Мындык булар. Мин бир хасар бурян камсыр. По-любому. Фундамент иһигэр туох кутуллар? Эковата. Эковата онно, хара моста эковата. Дьэ, дьүттэ. Эковата А. межэтажка. Да, все, давай, пеноплексТах булади. Конкретно будем делать. Хайаҕастаан үһэ кыртык тардабат була. Хайдахту. Ону хатанар да. Короче, ча системана дети ханат. Или иһдьэ хаалар да хатаан. Короче, булана боттен маннык не кап. Боттен көтөҕөбүт. Паш, паш, паш. Ботте спокойно көтөҕүллэр. Именно бу хайаҕаста херинен хаалын сөп. Бу манна. Ол онно. Инна, онно. Либо оллаана маны дружбанан конкретно дьаттахпытына хайыппытта хатыахпытта. Вот маны аккуратно тугунан бирер насаттала манан. Эһэн баран таарык баар. Оччо турбабытын быһа өтөһөн бир. А, им бир буолла бу. Турбаны быһан баран киһи хайыыр да ыстык оҥорботтоҕа. Оҥоро. Тэнчэ. Ону гына. Ууну түһэрэн баран хайыкка. Ууну түһэрэн баран не час было, не хайыр. Это дигинен начался эрээри. Ньаҕай хаус. Онтон а так иһиччэ хаалар буллааны. Садах буолар. Ако наан үчү эн короп оҥорбоккун бут биир кэлиги. Туох коробун? Атын подтруба сой. Көстөн турар буолар. Маннык бараал буолар. Оннук хааллардахпына буолар. Табылларын табыллар ба, спокойно. Табылларын табыллар биһиэхэ. Фанерабытын быһаммыт хайыт. Биир биир өттүнэн киирэр маннык. О, фанера үрдүнэн өссө барар барах да хайдахтын. Холобура турбан эйиэнэ маннык бу манна кэлэр. Ону манна онтон дальше маннык таһара эһэ булла. Фанера чоона эйиэнэ онон аннынан барар булла. Биир өттө быһыллар. Биир буолар дии. Аха, гы курдук бу буолбут оҥорон барар. Биир өттө химиллэр, бот түөр чугастык химиллибэт. Уонна былаана манна тугун ламинатын манна плитик оругуну көрөн биһэр. Маннык. Плинтустаммат. Олор плинтустаммат диэн. Онтон ламинат hem bir плинтустаммат ол. Аха, hem bir плинтустаммат. Просто куһаан байтык көстүө. Ламинатан плинтуставакын да булла. Хоқ була. Техники. Манна киннери турду. Халгын ойдалах. Халгын өрөмө. Така мостат манна кытан мостат кыраһы буолан маны быһахпыт бартын утары барар гынахпыт тугу да колхозтаабакка үчүгүйдүк оҥоруохпут бартын чик-чик олун үрдэтэммит аннынан симэн хайаан маны быһан ха Грызуннар баллар эбит. Охо диктана. Тамана халлар батта е, биле грызунскай. Аха, сетканы хаябыт. Билин бастаан ону гынабыт. Сетка үлэтин оҥоруохпут. Уонна маны быһахпыт. Ким эрэ. Ким курдук дигэр биирин бибин диэбит диэтта. Ээ, манна наһаа быһаарсыбат не блин. Так, манна хоруйбуттара да уһуга дуу? Ылкы диэбиттэр. Подача обратка. О, да. Конечно, там иэдээн оҕус. Да буоллун. Барыа. Так, манна биһиги турбабытын баарыппын надо. Так, чэ, мин на чувствие чэ хабабын билин. Маннык маннык. Аллараа таас барда. Үөһээлэр бу сылдьаллар быһалаах. Алларааҥҥа Ону Ону анааттым. О, блядь. Дэ. Дэ. Блин көрүөхпүт аркаадик ханнык тоҥорун. Тоҥордос бу манан көрдүм. Теплопотери бааты барар бу манан дэ. Дьаабы дии. Просто манган арыйан бистим. Вообще пенаны хайыхынады. Ол маннык таххыр пена. Уонна дьарыйыхынады. Так, бу күүһээҥҥи это примерно көрдүм. Дьэ киирэ турна. Ахай бутугу бүтэн эрэр эбит. Насоһу бүппүт эбит. Насоһун барытын наада эбит. Аны диэн 45 таҕыстаах эбит. Тоска тыһыйдар иһиллэр да. Итин насоһа тыһыыр. Так, биһиэхэ улаан уже биэһиҥэ турар, һэ? Бу котуолбут аһыллар даҕаны бар. Арыллар эбит. Үскэ турар. Таһырдьа буллааны биһиэхэ плюс 4 градус. Уонна уже биэһиҥэ олороллор. Биэһин градус бааннарылар. Өйдөннө. Өйдөннө. Положение астан. Степлер. Оннан бисиппит. Мишка умна испит. А? Мишка степлерин умнан биспит. Коля ол ыксап ыксап. Ча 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 ча. Атына гана бала. Бу. Патта. Ол кино. Өрбөх пай сепилерден. Кикене. Ха-ха. Грызуннары тох тигри купияга. Мүрік бол, муну батты да я барда одар. Кырдык мындык баттаалар жаба. Ага, все уже, мунну кастар булды да я батар. Сразу батар да. Ол ең бу манны кейін тухаты. Өссө ломбардын түстэ Тыш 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 күскэ. Уонна өссө манан ламбаттатаа. Үөһэттэн Махтах Ата бу жестко быстар ди. Э, наһаа Үөрэ көтө халлар ба дьэ Дьабыраскын кытары батыр була дии. Дьабыраскы кытары батыр. Уонна бүттэ да скабаут. Манан. Аха. Үс паарата иккиэннэр үллээбэт билбэти. Скаба скаба диэн билэн. Билэбин аа. Бар онно. Хоға. Ити биир эрэ бар. Истебилер онно скабаны бул бутуймары иде. Короче, это короче. Хаан өмдө барых пата мешка. Мова. Мечта любите. Мечта. Уже олохтох традиция курдук Онна бултура. Манны интала сен басар булла. Таала, орула таала. Өссөрүнэ. Ай. Чай. Чай. Стенликтен чай. Стенликтен чай. Били бәтә хылбыя турар я. Стенли дигән. Так, готово. Нарушнин. Нарушнин олар олар. Хай буду. Что это такое? Када? Апа суташы. Считай, көрүн бу хас. 4 сантиметр тугара турар, да? Тугара гына хатаутта. 4 сантиметр доска тутан турар. Мана диэн учу биледе хтырды болла. Иди. Что там было? Ребята постарались. Бьюту пути бодахта. Так что претензии не ко мне. Конечно, это бы исправное дело в Ладе. Тоқта улахан олох күштээх диэбэккин. Дополнять. Вообще, Онон кырара, да, да. Кутях киде олох. Эйигинен бар да. Көрөйбүн. Сейчас, блин, манна сөгөрөп да. Душа. О, атаханлар. Так, бу ладно, ха. Ага. Блин, мантыкын көрөп. Дигә. Деванны дигә шара Тугура олох сюрпризтарына. Сюрпризик, да? Часику радость, чефир в сладость. Ладно, сюрприз. Это как бы, ча, ладно, идёт как. Дигна, көнөрөхтәхтер это көнө, дигна, манна. Тугу. Кене холобура мантыгар тугар атар бу. Кеннere була. Баш. Чэ, короче, баһаардуу тоҕо диэн. Теплый полгун оҥорбот эппит. Уже все. Все уже. Назад пути нет. Бу наһаа быыл таһарымаары маннык хайан эрэр. Труба наһаа быыл таххаалы ол иһин. А, Бу историялаах сүгэ сылдьар да. Көрүй бу. Тыһыынча 979 сыллаах сүгэ. Үчүгэй тимирдээх буолат. Сүгэ шөйбүн диир. Сүгэ шөйбүн диир. Шипин дедим да. Мата-мата шөйбүн диир ма. Кеду паралы я. Шөй да бар. убийца. Шөй. Поехали. Так, лахта, лахта, маны А, вот ты мети ха будет. О, баста маны кырдырыкта. Хай. Вот ты ваша 12. Ага. Ортота. Инне кай токтор. One. One. А, икки Он кай. Бу ортотон дейін. Онны кай. Онно 12. 2 сантиметр. Так, бу мантан түспүттен көрөйүн. Борону 10 дикер. Манна 12 дааны 13. Уровень на то каракка. 13. Карапан атты. Карапан алды. Надо улар биле хирге хадера марга ман көдүрө. Да, кыңан. Бу маннык Пислеттен. А, маннык нам бир харар. 03 сантиметр түспүт. Хотя бы биһи мантан албыннаан көтөхтөрүн биэрих ол. Бүтеттен көрөр холура. Ол иһдьэ киирэ этеттин. Манна 12 тур. Хотя бы 12 көтөххө надо. Так, работа предстоит большая. А, да, ты сокол не мешай бавить. Ты отжамы тебе только. Усиление. Сокол да де. Ага. Сокол барас. Ханны? Сокол барас. Независимая подвеска да. Сибирь. Ладно, хорошо. Айха, чемпиону игр дыгына тухун рохпут, ha? Скидка рохпут, мантыкын көнөрөппүт, ити тухун бирер. О, Михаил Иннокентьевич дьаһдьахханаада. Бу булка нарык туохтаах азартаах киһи. Биирдэ дьаһдьахханаада буолу. Эне козет бар да. Бар булка. Да, манна атак улахан аара ваша туттуллубат де. Ох. Туата ох. Ох, дигинен бу манныктар алах американский туохка шүйдүр. Милоки да. Тоҕото диэн. Хо, бу мантыка. Бар була. Итен аннан көрөллөр. О, бэйэтэ отта. Туата ох диэн. Хайаатым эрэ, ыйыттым эрэ. Барта пыз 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 два. Бартан абла. Тоҕон нейді? Маннык лишний хох. Барта пыз два да PH два. О, бу туох ыйын баҕалаахта. Мебельщиктар индиэлэр. Мебельщиктар нуҥурдар баҕалаахта тугу. Дьэрэм, бile. Ону маны шуруп сүүрэргэ Аа, Тох, бile. Бытовой. Промышленныйтан ол бытовой буолар. Тихо. Тугура буккуйа таҕыттар. Олох маан үрэрдис көтүтүн. Карамостан оңнон да вообще быраган карамостан. Туата ок карамоста. Вообще быраган деген карамостан. Какой это прошлый век. Он уже пора уже подумать. Hem bir бәтин каддара хасаралынан барын биллерер де. Бир хылта туру, икки сыл туру, үһүс сыл компания гарантийный биремете ааһы, төрдүс сылга ход. Он төрдүс сылга кэлиэхит компания тихыт тымны дед. Хатах болу. Все уже, извините нас. Хатах болу техтер. Американецтар Бу. Хаттар от тураллар бу деген. Эмске бу. Японец. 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 Ол хоройун шөбүн деп бітті. Дingine шөйбін ден тұрады ол. Мостаны тэнгында. А Гоша, туркун хая данда. От грызунов. Старый добрый ребир бары долго. А? Старый добрый ребир дейбит. Блин, bir boşuna hayat. Манда туттуаттар. Манда улаханнык әшеден тұрады Э, тени улун да. Свердлотун ламбарын шуруп көрдүк. Э, хо. Хай хай. Начас хайыр ба. Ақтатар Бля, манна хайыра. Ире ман б миңгенер, манна турбога ман хаяч. Да, бу манаттан үйә көтөгөн берди бит. Астыттан бутух. Бу бәтер деттен хадар тадлу деттен бихи. Жалот. Теплый пол. Блин, енді өтіп қалды. Бу ветканы саппытым, пока ден хатым не батын гына. Маны қалдыр бутым. О, дыман наспыт бу да. А, вот. У. Жестяночка. Кимберла, да? Да. Потом внутри. Вот эти тохон запускай тут. И тохон. Альба, альба. Да. Оу. Оны чай испэтэн буолуо ньаам. Ох булари. Көрдөрөм туох чай. Дара. Хода. Тостоҕотон көрүй. Туох такытаана. Туох чай? Специально чай. Да. Тохтор кэннэрэ буолаат. Калмыцкай. Калмыцкай, да? Калмыцкий чай от Ливана. Вот. Привет передай моим подписчикам. Сколько подписчиков? Всем привет. Ну, мало. Мало, но, мало, но все верные подписчики. Еще да. Просто мясо. Просто мясо Просто конкретно. мясо. а. Мужской Вообще. обед, ужин. Мужской брутальный ужин, да? Просто тугало. Макароны не тохтого. Просто Ну, мясо. Дело лади. Конечно, будет изначально муханнары. Блин, бир тоғарчик. Оны тоқ барынан тәннән көрөкпүт. Ну, бир маннык ханнары болу. Эби крепление әптәхтернә шүй болар. Так, ол алара түдә ада кулланы. Алра тер инне Бии тугу да кәсәпе холы бура, е. Ага. Э, кәсәпе була. Кистәбә. Е, ол мына тыктырын көрөр. Итинне көрүшү тух. Итинник калар. Аха. Итинне үһэ тух ба. Бір токурен. Хаян қалыр. Ми Егорга түйүтү Тугай тагы. А, бу көр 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 көр. Дивортун фонарьга будан кисте акыллады. Тугай тагы. Жолун. Туманы хаяры. Тухана инструменты. Көрүшү. Будан көрдөйчө. Айбайданна. Так. Итиннен калыр болду. Ну бу тух керлесинер көстүү один. Болду. Онтон манна буллаан уже бу манан тухпут ламинапут ваннан да жиккинар бу. Лайфхак, да? Улуу себя. Толу бе бола да. Почти. Абразия. А, вот оно. Бәттә халган берем. Бетте алган бир. Нату. Тут да? Нату. И джунгл да. Ага. Это бу ваша оны профилированныйга оҥорор булахпына олох аккуратно хаячыбыт ха. Не бу урукку оҥоһуллубут дьон косягын бу как бы хотя бы ден манныкына оттан. Это потом посмотрит булла ди. Холбура, эс, бу уже хатылмат келмей калды, да? Халла. Атын дьоннор оннук диэмэйиттэр хэппо, а? Бу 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 манны гана болар. Колор инде күрдүк. Уна хо эсэн болбат ман олда. Ладдан рәмия. А, тоқ дейін көрші. Ладдан рәмия. Бу радиатордар 5 сантиметр үйәт астылары. Бу. Ола манны манны гана болар. Мен холбу хасата болар. Бу көр. Бес, ал, патя. Микрофон уже ливер хо. Эти бер тутту. Хох, мен үше бату будум амында. Э, ол онны будум. Ол ошо ду будум. Карар биле. Тоқта, тоқта, тоқта. Ол ошо ду будум. А? А, во, во, во. Эти иттерер тәне ол ошо диккени будум. Ал сантиметр. Болна я. Ол бен. Бу мантая бут бихене кай. Иккенлерин туттакка. Хетта да. Плюс тохпут ки. Бәтин кен Фанера? сағас була. Бәтин кен арый мандык турду да. Хептен оны бер сагы тахарым бит. Оларда 13. Фанера онна ламинат. Та ламинат болар дейді. Николай Андреевич. Туох тиэхэнигин это? Девять глаз болар да. Эс, харити олар олар ахта. Хайырлар олар да. Таразы, биле, оңор артасында я. Жер таразы хылен ракуту бәта. Биле чүсүднан. Бигер бигер. Бу Жерде. Тирти хурту булардын. Бу эмблема диэн кем Көрөнөр бу последствия ха. Тугар экономии крепежа. Бу көрүй. Вообще отутту да сантиметр боло турурухнада. Чана мамы герие бурье барбат. Бу көрүй почти метреде. Там 70 сантиметров есть, наверное. Последствиятын көрөп. Тутан көрөрө. 70 сантиметр диэтэ. Ничего себе. Уонна көр, бу холура оҥороох тыдьари кылгас кыныктаах тэһиги оҥороргутугар били муннукта. Муннуктан иин бачча тиийбэт иҥҥина. Көрүй бу туох буолбутун. Кинилэр буоллаана тымныыга оҥорбуттар, ыксаана оҥорбуттар. Уонна онтуката бу эрийэ тэбэн биспит ити муннугар тиийэн баран. Бу. Инна боллоона Ол диги да барбат да. Оо, бу көрүй бу. Оттон маннык этэ. Бетте хайдах барахаттар. Барахаттарды. Теплый пол диэн бараммыт теплый пол бутуйар бүтүрүөхпүн наада. Ха, бу Тоқтар. Бу мені балақпыт. Сархай. А. Девольт эме. А, Девольт. А, öyle надо. Меха öldürme Сархай. Сархай болары. Уже мені улалы була. Ата яха. Мені да. Бу бу борсовка марахаты Милуоки угалахты. Пыт. Таман еще таки. Тухкада. Хана бу бададар. Все ким добивайдан dedi Егор. Мы деген таскын ардаха. Ама ян көрө манды оңорам деп. Аны та э хох көннөрөр хидибин. Диле диле Тохтияхын. Та саргын рауне. Тухара дади. Эти системы дуга. Ама боллади. Так да, его. Он со временем был засорить то он полуридет, то то полуридет. Почему так? Нагар что ли ничего? Бу тох. Кислородный барьер хох булади тохка бу турбага улхан. Орин онтон каян билейман чик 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 химический тох боламан китян. Ну это что такое? Это же борду тох. Это бу мантын даҕаны кире. Это били манна комментарийге ааҕан көрөр. Еще оттормевалар миха. Билеттер. Билер- билер- Конкретно реально билер оттормевалар. А так Кайын бар объяснять дава тахтан манна доносигым матахтын киндер еще батыр манна грамотно диэхтэрэ. О, так не фильтр. Google ааҕан баран. Фильтр турди. Ага. Ол мантан халтан бирин алабыт. Билинер ха. Ол фильтр. Хорогор аар бу маны. Вообще фильтрын в основном от коррозии хайыр. Киттия жестко. Улахан тохтар. Менен Это бир киттия. Фильтр эми киттия жестко. фильтр халтаны. Эс фильтр дейм. Насостын ең кайсы дейм. Фильтрын хол. Э, да? Ылайс битем. А. Туну соны олин кадар тихирди. Кучук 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 кучук. Чара маны тутарын Тутара Егор. Чара. Егор или бәтінен. Чемпион игр Дыгына, пятикратный. Ну, это не спортивные соревнования, тут надо подойти серьезно. Чуть-чуть посерьезнее надо, да? Быстер кейманны быстер. Тестет, да? Пока. Тестет. Тестет, да? Тестет. Пока. Ата бу тох, эрге тугу били холбугу мытта, пайкалыгы мытта. Эрге тох, били маны пайкалабытын кэннехин бир хора тестач. Расты расты редин хатачы. Урут. Манныга тәс. Бу турбата хаалды. Радиатор бу нулатыннар. Онно уже турбан бахан барамда. Эрге турба пайкалыны не надо улады. Үлете кыра, агаях там. Там чисто радиаторга по два, по две-три секции эптин ташлыр. Бастан саатан бара экибиз. Лучше из нового материала мы будурдук. Там, по идее, новые трубы есть. Канна аны Ух, шубачей. Били бит. Били бит. Кыл, это да? Кто это? Кто это? Вера. Давай. Свеж. Приятного аппетита. Аспилахам. Курибу. А? Ал каракпан симпик таралап. Үтәңе олар куда. Специальный чай ян көрөр да, даже. Ян көрдүң. Бу атын чай. Туох? Ханнык это? Калмыцкая. Калмыцкая. Калмыцкий. Где же? А, шубай потели. Гоша, хоть Ой. Аты ши. Баттар. Эс бар. Онна атаққа ууран баран хайа блоктаах онно. Доскай, да. Страшная сила. Америка. Америка. Америка такой дым была-то. Россия. Почему мы не можем придумать? Жопоруки, наверное. Вот, дигна хаты вот это. Ну, я вот я тело. Бешке туруох буолаттарбыт. Уже аҕа саҥар буолла. А? Ого, инструмент. Все. А? Арарам şimdi. Нұргөйден қабыттырын. Туманна просто дыктахан көрдөххө. Шөй батуқтах, беседкалах, мангал. Онно манан бу баанньыктаах. Идея быһыытынан манан таххан. Угастанан да биһэн сөп. А, чайдан ырытта. Доброе утро. Хасан да 5 час. Беске дұрықта дебетте. Елка, пистолет хоқ болан утиялут. Мен Allah kaçtık tur bütün hay olаттар hay үтейт. Метр бұлым де. Алкоголь Блин. Күні болады барақ болады. Кино харбак буолалар да. Пистолет тоқтен. Тоқпыдан да жоққанды құла. Тугуна турук хаби. Осыны тух булади. Этергедле команда тугар булади. Команданы мән ылында сыладан бүспәк ким бе мәне туруранны. Бодакта. Хынняннан Мишка. Сынняннан. Бүтте. Тохтянын Гоша хаан уһулаган да хаан уһулаан коптаан елка. Оны коптан басы уһулар ди. Это котума да. Онны кот. Опа. Знаю, знаю. Борщ. Өрүһүлүү эт. Гоша. А, эмиэ устубадым да дүйн. Эмиэ устубадым да. Орыян кэдэҕинна. Осена хайыхпыт эрэ бу Гоша. Туора оҥотторукпут эрэ. Орыян хайыр буолаах дии. Онно Мисайдаан. Минньигэстик аһаан. Хай Гоша тугуна турар бу. Олорор. Доктор иде. Кэсара. Pistols. Кэсара. Так, по периметру. Мана жестко быстады ятар. Мостата. Вот старая была. Быстрее такая. Дьэннэ. А, бу дии. У, мына улах муну бош турар диэт. Да, о, курьях да аяқ кырдык. Я, гына тахарам, ыган тахарды да. Первый слой есть. Сейчас вот это будет. Жестко бар дело. Уста жан. Молодец. Билбэтим булахан мен оны хагарбан комментарий даҕанна. Видеограф пулу да хана тоғыстықта. Билбек болбасана. А, я басы багы. Она все говорят, что надо. А? Или попробовать всем была примерно. А? А? Попробовать всем была примерно. Да. Бу тугу наадыйда? Не был. Это пеноплекс. Улахан хоспутугар таҕыстыбыт. Ол сэргэйдибит. Мозаикатын пеноплексын пеналанна. Бу манна пеноплекспын хаайан бараммыт. Эми мозаикабытын тэлгэтэн хаалбыт буолуохпут. Николай Андреевич это барда. С утра в роли снабженца. Тисма олорда. Мына билигин холборо бу мозаика периметринэн тисма буллар. Оҕолорум Михаил Иннокентьевич кэпсиэ. Да-да. Михаил. Да, скоро. Ну ладно. Пеналарына бастыгы пеноплекс аллара туох бар быһын барта ха. Буурулуна бу небәті туттаҕына Пресероллах. Бу быс хаалла бу. А? Ну, андык тесьма канапахы рулон оҥору, как всегда. Ну, анда мәһэбит. То именно паны пеналашпет идти бу. Бу бу же хамны дим анда. Моста ме хамны аны треска сигналла быс эми беске Оли ол тесьма тутан дыхтах кинини. Тесьма амортизирует бу. Компенсирует хамныр. Тепление. Да. Да. Ваша тулуа. Чугастан олора. Бу бу барта туха. Пена клейден. Короче, бада жанан келер. Келер боллаҕына. Бу самый туох сложный төр тиийбэтэ. Ити тугун эмиэ көр. Инник хаалара. Балык иэхпит балык. Бүгүн балыгынан аһатыам. Шүй балыгынан, кызыл балыгынан. Эне А так, Как на, будем готовить? аһатымаха надо было. Коптить, коптить. Чисто коптежка. Лев тарала, да? горячего А, копчения. Холодного и горячего. горячего. Тема будет конкретно. О, до того или там Пальчики. Көрү, вот я вот Ара. Материал какая там. Она ты будешь готовить, да? Да, посмотрим, наверное. Скорее всего. Ну, под контролем. Под контролем, А, старшего. под контролем Да. чемпиона игр Дыгына пятикратного. Будет готовить младший брат Анар. Она гораздо теплее стала уже, чувствуешь, да? Ага. Я что ему говорю-то? Все, без труб надо теплого раньше, пола блядь, сразу пускай закроем. это Без труб теплого пола давай сразу фанерой, фанерой закроем, да все. Коллектор манан баар буолуо. Чик-чик-чик. Все. Мин аргайд тоха тыгыны мача сантехника тер. А? Сантехника тер тыгыны мача. Анраттан турбаны манна тахаттын. Паш, паш, паш. Мозаика бүттэ барда. Лето. Трубач. Турбадан тардыппыт. Нахайыр ады да онна. Кирле саннар. Бат. Манна газ. Ох. Кухонный. Маннык. Короче, бастан билигин бу ветканы бараҕын. По мебели. Бу кытыытынан бараҥҥын маннык бараҕын. Хэп. По мебели. О, улахан мебель вот. А сейчас этот, Егора позовем. Узнаем. Тут лишние. Бар тура тахим бар. Бар тура тахим бар. Оннук. Ага. Оннук, оннук. Ага. Бу билигин бастакы ветка вот. Манна кэллэ. Это вторая ветка. Третья ветка туда пошла, четвертая здесь. Короче, инник было. Понятно, да? Манны бар, манны где-то был, как? Манны бар, да? Ага, во во во. Во во во. Киитэ төттөрү барда. Ага. Сөп. Ага. Ата биби манна кэллэ. Ага, иккис инне буккулла. Манна манна кэлэмэ битте төттөрү Битте, барда. ага. Оттон үһүспүт бу ана манна барта иччики. Ага, во. Кэлдэ оттон Төрдүс манан все, барта чаан. На, что это было? Бу, бу. Бу движение. Бу. Көдөрүлүнэ. Во, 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 во. Ага. Да, бу мана бардын пастуха надо. Ну там ребята постарались, походу. Бу ошиб впритык турар. Так не должно быть. Бу манан надрез оҥоруохпут, чтобы манныгы түплүгүн Основной теплопотеря бир мантон барар Манна тиэрэр уже хойун сөп. Элбэх маннык эрийдэххинэ. Бу манан у тебя доступа нет, эрийэргэр, во-первых. Во-вторых, бу манан көрү уже мозг холод уже Манан эмиэ быһахана уча. Конечно. Нам богатых надо как-то грамотно. Надо все это сделать. Вообще бу хайаҕаһын это всех касается. Улахан оҕус гыныха надо. Кини манама кириэхтээхтэр маннык улахан оҕус ортотунан. Чаан түргэн хоостук ылан манна хайан бис, көтүрэн бис. Онно уже биһиги теплый пол турбатын тардыах. Ну что ты делаешь, что ты делаешь, братишка? Вот маннык бар олохо тэһэрбэх бары гөр. Эйха. Бар. А, чаба чискынан быһан бисе бана. То хүрэ. Ну, варди чиска. GoPro стоп. Стоп, GoPro, стоп. GoPro, остановись. Буолар, да? Так. Быстро. Бар. А? Есть такие еще? А, все нормально все. Так. Это баса, басарный. Уруккута дегенен туох буолах. Стекловолокно буолах. Что? Б. Тобо халдыга, но? А, бу QR. Бу ара току голос хотели. Э, бары. Ой, олох жугей. Конечно, конечно, братишка. Да, конечно. Молодец. Ну ты просто молодец. Бу зор уже браллар болот, Гоша. Бу зор браллар болот уже. Катта аккуратно турбата болот уже. Так, ты же мне добро даешь, да, Егор? Маннык баһарга. Кырдык. Да, манна стамесканан сайтлар. Пока. Хотя бы онно хайыппыт. Бу дикитте. Анна опасный сразу маннык тохтурur. Турба турur. Оны таридут тебе. Туши свет полар. Бу манна аризалары бар, налай бу. Вообще. Сразу делайте пену. Пену на разгар. Без вообще тупат жудик. Анна. Ага, не ланстамискан ламбис. А, хайем рыба. Кай бу стамиска что ли? Кем? А, це ол. Пускай. Все, хотя бы так. Бу анна пенлых пут хин уже манан уже наполняющий не улады. Вот то. Все. Манна ула билген биги. Так. Көтөгөлбен нисапте. Ага, аннана ни. Бу турбаны бырыпты. Турбаны алар. Буда. Бу это бу, бу, бу. Что то? Тут тоже пена не надо все. То хабри. Ата бире бағлашма. На кырбат тахан на. Хас болла да, лата минуска, 2 тыгынча минуска бардым да. Бире хай тыгынча, онна 2 дол. 2 дол. На алан тахан капсагадан биспет миин кытта. А так до конца кисем. Ну, комментарий просто. Ага. Просто, комментарий. Просто комментарий на заметку. Ага. Караты Кырдык халатнастахтыр битте. Бир плита халла да маннык. Бир плита халла, онна 2 то хал. Пеноплекс. Ой, елка битте. Тахаабыты үчүгэй. Тиийбэтэ. На кусоктарын барып туган ататып просто. Ага, ага. Чтоб били сыалай хаалдың гына. Вот. Сыалай хааллара ата. Ага. Сөп. Понял, понял. Изначально магазиннарга автордах бутте. Принято, принято. Сказали 64 квадрата. Тиийбэтинэн биэрээспиттэр. Төннүк буолар. Оны Егор кырдык биитинэ хайыр. Накаллыр. Икки пеноплекс хаалланна биир туох. Ладно, болдум биһиэк тоҥҥа кэллибит ол иһин. Ани на тугун аһдьаҕаны. Что ты там делаешь, брат? А? Эс, тоҕону көрө бартын көтүрдүн да. А чё, миха так кини хаялар. Битэрдим инден. Мен я тут жду. Чэ, бастакы ветка баран эрэр. Маннык барда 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 барда. Онно кухняҕа киирэр. Кухняҕа киирэр. Онно кухоннай аны төр барбат. Оннук бара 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 бара. Ону төттөрү тахсан барар. Бу. Манна биир киһи буоллаҕына тугу эрэ гына сылдьар. Я у мамы блогер диир. Былчыннар иҥин көрдөрөр хайыр. Коллекторы. Работай! Работай! Ай, тохтоо, сейчас. Манна эппиэтинэстээх туруом билигин. Хайда, Егор? Нормально, да? Бара турар диэн. Төрдөххө туох баайда хамнаналлар. Туох сыһыннаах баайда. Һин сыһыннаахтар эбит да. Син сыһыннаахтар быһа. Вот да, бастакы ветка. Дык-дык-дык-дык. Аллаан киһи Киирдэ, киирдэ, киирдэ. Таххан барда. Бу гофраны кэпсээри мишка кырдык. Көрөөччүлэргэ. Тоҕо гофраланарый? Интигэ тоҕо барбатый? Бу гофра диэн бу именно бу подача обратка ылааһын быдьаспатын курдук. Ол бутакка диэн ыла икки холлаан ылаастарын бэйэлэрин быдьаһан. Ошаны эн били настройкалык олох ыллаба. Били ылаас туруя турар булла били. Обраткан olur. Подача аттан барар булду. Это не алыр, короче. Онно тымныы алыр был шаны. Ол ен бу теплоизоляция олла турбатын чисто. Сыстыр егер гофралныкта. Турба ыстыгына харар егер. Чабан нормально Маны онно маннык гынаммын ыйаан биэрэн. Дик. Все. Туктыыр хана Да, интен кэлэн иһэбит. Лыш, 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 лыш. Аккуратно бардылар. Ол барда. Иккис ветка барда. Бу Да. Анар нам помогает. Оннук барда. Да. Маннык гынан баран эмиэ манан ол маннык маннык тык гына онтон үһүс ветка буолар буолла төрдүс буолар буолла. Сүүс буолла. Качается. Это 130 метров вот так. Эти хаалбыта 130 диэн дии. Хаттон минус кулут. Ага. Андрата хаттон бабыта манна ол. Ага. Ай, Хорошо. алтон чалды. А, все классно. Маннык телепаксынан рөлелииммин. Бу ныртто. Үчүгэй күүс. Бара терроризм все. Коллектор. Буорда, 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 буорда. Ай. Так, а давайте вы, вы сделаем выводы, да? Холобур, допустим, без проекта, если эһиги теплый пол тардар буоллаххытына, холобура эһиги сразу харчытыгар баар буол. Бастаан ханнык ветка, ханнык хос барааһын то нар видеон маай кэпсиибин диэн. Чэни мы уже проходили, а? Бастакы ветка барда, ол хоско киирдэ. Көрүөххэ. Чэ, бастакы ветка көтөрөн бу хама. Бу барды, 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 барды. Ити хоско киирэн баран бу таҕыста. Сөп. Иккис ветка. Бу кэннэ. Бу барда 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 барда. Маннык хосто барда. Бу хоско буллаҕына Ора икки өттүнэн туохтаахтар, ыскаптаахтар. Манан бар, манан бар. Поэтому анныгар барана барбатыбыт. Олор 70 метров. Бу икки ветка. Ити хоско онно бу хоско 70 метр барда. 70 ну. Үһүс ветка вот буллар бу кэннэ. Эмиэ бу кытытына. Бу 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 төннөн ити барда. Үһүс ветка вот хас метр буолла ол? 70 эмиэ. Эмиэ орун 70. Төрдүс. Төрдүс сүүс. Э, 98 курдук. 98 курдук. Нормально. Бу основной. Бу основной барда. Все, бурдун билигин билигин фанералыыбыт. Фанералыырбытыгар бая боллааны тэһэринэммит көрө-көрө. Манна человеческий фактор буолан хаалыан сөп. Ол иһин ыксаабакка спокойно фанералыах наада. Фанерабытын былааны сыары гыммаппыт. Кып-кыратык тэйитиэхпит маннык. Потому что кини тэнийэр, улаатар, кэпсиир химгир. Ол иһин онтон биир кып-кыратык маннык курдук. Там 3-4 миллиметр Тэйдиэхпит. Уонна Гоша ту кэсиэхин баар. Гоша кэпсээ давай. Бу үлэни хайдах оҥордун? Ши. Ага. Туох сложностьтары хайаатын? Молодой специалист буолан эрэр олох. Олох бу маннык тэрилтэ самый главный тутаах үлэһиттэригэр кытта сылдьар бу. Олох барытыгар дэгэттэр. Сөп. Почти. Бу туох бэһис веткада бар унитаһын спутнигар бары запасик А так унитаз спутнигар Ахмеддан оһолду. Хорохтор сразу коллектор ыыталлар. Иккис вариант буллаана бу с теплого пола ыыталлар, с теплого пола үчүгэйдэн циркуляция бар диэн сөбүлүүллэр. Үһүс вариант самый сылнаах вариант. То есть туспа теплообменник ылаллар. Ол теплообменнига насостууллар, онно улаана атын теплоноситель куталлар. То есть теплый дом куталлар или боростой уу, уонна ол оннук уже туспа кини государство буолар. С отопления теплообменникка баран уже теплообменник туспа буолуонан ол эмиэ спутник буолуон сөп. Сөп бодох оннук оҥороллор эмиэ. Так, дальше биһиэхэ туох хаалланый? Билигин булаатта манна фанерабытын тергиэхпит. Ол мин отон параллельно булааны бу мантан пластигы тарда туруом. Мантан. Аха, мантан. Параллельно пластигы тарда туруом. Эһэ булааны таргадык туохтун туруохпа. Фанератын таш-таш-таш хаамыран бүтэбит. То есть булаана ким Егор булааны билигин биһи бэйэбит ламинаты ууран биэрэхтээт Аны Егор була манна канапа хылыр дьоннор кэлиэхтээхтэр. Ламината харыстыыбын диир. То есть канапаахлаан бүппүттэрин кэннэ бэйэм дальше ламинатын тэлгиэм диэтэ. Эн ону истэ марастын алынна. Хаҥай. Фанералар киллэрэн эрэбитта. Билин косторго бараҕатта эһи. Косторго бараҕатта. Аа. Бу хаамарбыт киирэ битэр Оннук. Бу билигин манна хиннем хэмэн баран ханна хаярнааны. Бу манна семен баран ити кирилесин. Кылгасты уже де. Бу узел угуну хатаан киһи Аа. Коллектор костер А? Дыргынан Дыргында. Калыкта. О, видео кудукта. Антон кытыыта? Туох ньүөмүн да? Онтон, а? Тесьма. Может, он бөртөй бэртэхайын. На ыга отах. Сини били урулуон курдук урулуону бун кырбастыгын. Рулет. Холобура манна киирии Ол еще тик билер да Рулеты ложит. Там и коронная. Тесьма. Була полистирола пахне було. Игры деген футболкалаах. Специально таҥан хартыска түһэртибит. Таята кэттэ. Во. Утуркун, утуркун. Во. Умно Бу. Бу. Во. О, хотой үөһэ диэн. Ага. Пару слов. Пару слов. Надо ставить. Милуоки надо ставить. Ты ставит, да? Сайын кыдырыр. Сайын кыдырырсы. О, хай. Тоқтар. Антон үлэ өттүгэр. Нормально. Үчүгэй. Олоттор. Күн да. 200 күн. 2 дня. А? 2 дня, да? 2 дня. Да, когда И то вечером. И то вечером. Онно почти бүттэ. Оттон билигин туох хаалла дии. Трубатын протянули. Билигин былааны бу мантан. Аҕалабыт уонна котельныйга анара холбоон биэрбит. А так Все, уже мы нахайкары дылыгаренна. теплотрассу утепляет сөп. Будем проверять, будем посмотреть. Хопба, хопба. Мега дем. Это тугун коптан, а так улустры иин болар өтө болдар. Аныскы шүй болота. Вот ты Да потом еще выводы сделаем, да? Но потом еще выводы сделаем. Хопба баран выводы сделаем. Когда уже полностью ламинаты интергенная надо, надо вывод сделать. Ну. Все тухин, игнат карт, которого. Когда стелить будешь ламинат? Когда? Ага. Вот ну, скоро, в ближайшем будущем. Мане бастан конопатка латым и в воскресенье, наверное. Онтон конопатка там уже расты хаяй. То бу кылгастыгат тахаяни ягар көмөлөһөдүр булаан дии. Им день, им город. Мин билей кэлэ дьүдүн кыһынын действительно холодно было. Тогда еще тепло было. Ну, это вынужденная мера. Тоҕо маннык мостана хатах уйдунан хайханы. Потому что холодно было. Ныр тымныр, тымнырынан үрер аллараттан. Иен этэрбэстээх дьэртэ. А. Батта. Били атахтан астаах дьэрти. Тон Кровь из носа там был, кровь из носа мурхтает. а Оннук былаан баар. Тон эрдэттэн кэсеттах битти. Да почти ведь это дают крахал. Ты основной это вот да, главное. Ламинат түргөдө түргөм. Оттон туох диэхпин баарон. Ханаан түһэримэ имбирэтте бу дьиэҕэ. В принципе, тен эрдэ 2015 сылга тутулунна дии. Тогда еще методы другие были, да, блин. Эковатанан хайаабыттарыттан ребята, конечно, постарались. Бригада уолаттара. Ну, там ошибки Антон, есть. то ошибки бэйэм көрдүм мин. Я А. сам даже заметил, какие ошибки там вообще были. Ага. Хантан тымныыта хантан үрэрэ энди вот. А так куда же хаялта, блин, хобомакка хаджар куда халас или самовнушение А. это, или ну, ты хайып. Вообще классно было бы, если бетонку, раствор, бетонный раствор по полу делать, да. Бетонный раствор надо было с самого начала хайхана. А. Она он бесылла ханнык тен тоқуға. То, ну, те тахтара Хар мостала хана халас болу ден тахтара. Тымны это. А. Но первые 2 года глаз-то. Оттон им биир наһаа халас бодат. А. То теперь я уже знаю, как это теплый пол, как это хорошо, или мен теплый пол мотор А. Примерно сколько по материалам потратили? Получается. Надо посчитать, я даже не считал. Ну, не, не более 300 тысяч, да? Не более 300 тысяч, да. Около- Не более 300 тысяч. А, около 200. Ну, чисто на материал больше 200 тысяч. Чем. И то нормально вот да. Зато уже Этого, этого стоит бывает. Ну, на Вот. мустаттан биир тымныы булана. Где У нас вартытым на был? здоровье еще это уют теряется, потому что холодно. Изначально теплые полы эбитэ буоллар киһи оннук күүскэ бараныа буолуо вот да. Там муста тугун кудара оччонно же булар була. Но. Тут 50 титуга. Мин бэйэм оҥорбутум ону. 50 да 50 ленточный фундамент. А. Оны үрдүгэ жестко үрдүк дии. Э, ону хайыллар дии. Тоҕо мин ошитик строительство өттүнэн билбэт Бу дыгыҥҥын бастакы кыайыыгар оҥотторбутун буолан тахсар була. 15, 16 аллаха тут Бу билигин эн холоро мин сүбэм диэн туох герметиктаан эрэр эбиккин дии. Герметиктаан эрэр буоллахына вообще конкретно герметиктиэхин наада ис уонна тас өттүттэн сразу максимально быстро. Это көрүй бу холобура бу маны көрдөрүү. Бу маны конопакалаан бараммын. Конопакалаан бараммын хайы герметикты. Но сейчас вот после этого раз конопаткалы Пока ничего тут не стоит, шкаф им туралигина, онтон видео ламинат таким. Ага. Просто орохтор была хайылар. Именно тас өттүттэн хайылар. Онно эффект из испана буолаалын сөп. То есть точка росы үөскэ алын сөп. То есть влага таххан иһэн тохтаалар герметиккар. Уонна уже маска сытытын Я сөп. снаружи еще не делал. Таҥаалаабытым. Ага. Ол иһин сразу ис тас өттүттэн сразу максимально быстро надо это летом сделать. Блин, пока уже герметиккин тохтотаан бади. Тас өттүттэн, ис өттүттэн кыһын оҥоруом. Сейчас можно сделать, в принципе. Ну, кыһын. Когда не холодно. А так, кыһын уже атаммат, тоҕо диэтэхин биир испарение бара. Тоҕону хайдаххан хоп гынамный? Бу тухуну. Это что? И тут хаявды. Одного того иди тохти. На флекс тохту тугади. А, это Есть способ какой-то? Или тряпка тупо? Хайык бэһин бир. Аркадий пылесоһунан оттурдах барып. Кайыбыты еттен билигин часпыт тас болду. Ага саңар болду. До конца хаябыт ту. До конца хаябыт. Уже хасын свободный болар гына. Вот Дальше төлүөр. Хай, билли ходи, блин. Онтон купуккутун кэннэ я уже тут все сделаю, ол кэнтэн тоқ була. Э, хайа мен не кэлэн холбуха надо бит, ламинаты мен не кэлэн холбуха надо бит. Проверить все, да? Да. Хорошо. Так и сделаем. Мостон оро кэлэн баран бу косяк тириин барын каятыбыт. Ити. Ну, поправили, да? Штрихи доделали. А, ну сейчас докончили дии курдук. А то көрүй. Бу бу маны туох техник подписчиктар. Холора бу бу ааммыт, уонна бу апаһарсана. Запенили. Бу маны пенлыр хамы михана сыга диһаным бу хамсыгыр булади. Маны пена тосталар. Вот. Ханна пена состар? Ханна? Не бу, понял. Бу, бу пеналаммыт. Ага. Как она пахла, надо максимально, желательно. А то манна? Итиннеттэн туох диһаны Кынаавкын тутуоххун сөп. Кынаавкын тутуоххун сөп. Стекловато олорор. Пена бу пока один тема улади. Временно де. Ага. Или Кинен тон били- тостор бу, хайварар бу. Или рулоннай тугулаан били. Уже давай. Ана пахлаан. Ага. Инан баран Хо би манна туохтен урукку бригаданы иин саҥара сатаабыт Конечно, молодцы ребята. 15 сыллаах диэтэххинэ уолаттар кыһаллыбыттар. На ура сделали. Ну, конечно, маннык иин биир докончу гынар үлэлэр баар буолаллар манныкка. Даже бригада Ага. Ол урут айыха ари чепчигейин олбуттар буолуо да? А, молодцы. Ну, нормально. Все равно. Все равно, тем не менее, нормально. Ну, надо постоянно просто присутствовать. Наблюдать надо. Бригаданы Эмбир. Бар надо мне. Просто туохтен храм диэн это прошлый век. Надеюсь, эн бээн өйдөөтүн диир. Это прошлый век. Ити даже бригада кэлэн үчүгдэн оҥорон барар. Үс сылынан иһин биир маһын хатар. Онно уже ол ыстыктаргар уже туох буолан. Оны ити моста хаята дии холбура. Аллара чүчү будет. Он уже туох буолар. Быс быс хаалар. Быс буолар. Чахар баран чайдыхайын. Коля мечтает олорон онно. Блин, наһаа блин туохтаах энергетикалаах күстээх баай. Күстээх энергетикалаах. Таах онно иһин олорор. Күрэ албыт иһин Таайан бу туох баран блин бахан көрдөрүм. Хас биирдии киһи оҕуруотугар баар. Шей буолла да? Фруктовой курдук. Хас час уходит? Михаил, Ирин хадыр приявт. Тиртәүкүн. Да. Кылыйыттан уже кыгырыга баран. Кыгырыга баран. Да, барда битте. Почти керлесин нахалла. Сложный участок. Оннуттан бу. Барда битте. Оттон маннык оҥоруу ньыма. Так, бу хорох рынан били киттанар хэп саайы. Манны көрөн билигин эме тоһоҕолохпут бу ирне. Хорох эрнен кырдык өндөнүр. Ону бас чехинтебин. Так, в целом выход из положения үчүгэй. Вот, буднен ламинат болар. Тан имбиреттен гидроизоляцияланан баран, подложкаланан баран. Ламинат Михаил хадара хин күлер. Иккис тыына киирэн эрэр баһалаах. Иите киирдэ. Онно полностью кутталлах. Инна хая хатаабытым аттан. Надо саморезом. Саморезтер надо. А? Я думаю, Анар, наверное, сделает. Он умеет сложные участки делать. Ну, Там самое главное ламинат грамотно надо постелить. Картоши. Манан кэлэн подача обратка киир. Бу манна воздухоточката нархта кетсер, чтоб халгынан артаққа турарынна. Өйдөннө дехадда хомуллара. Bitti да? Бә. Я алапты. Астана. Ким билер? А сколько мы приехали? Вчера, да. После обеда, да? 4 где-то. 4-5. Да, 4. Сегодня сколько? 12.00. Это по-моему. А, он да? 12 ровно валла. Итог. Оҥоро. Ну, тут Жара, выводы. Бә. Оттон өссө хастар Хаста деттибит а. Оттон бастатан туран хаятын тибиги. Бастатан туран кыратык хорох харынан мостубутун көннөрбүтэ болбут. А так бастатан туран ол мостуну көннөрбүтэ сразу пеноплекстан бараммыт. Бу мозаикабытын уран баран теплый полбутун тардан бараммыт. Фанералы үттен болду. Хеп, оттон оннук жыгындыбыт, уонна ол эрэн биһиги кыратык ол өттүнэн мостубутун көннөрдүбүт. Кыратык да буолла, хэп. Вот түгэр. Потому что хос-хос аайы мостубут уровень араас-араас буолаабыт, хэп. Ол иһин оттон онну кыратык подгоннааммыт. Перепад сколько было там? Ну, 3 сантиметра. 3 сантиметра. Ону кыратык мөлтөтөммүт албыннаан оҥорһатаабытса. Изначально былаанаттан муостаны көннөрөөһүннэн суох этэ. Ол эрэн, тем не менее, ол муоста көннөрүүтэ буоллаҕына холобура муостаны барытын демонтажтыханаатта. Ол иһин оннук тем буолбатахпыт, хаһаайын туттан Егору кытта. Ол иһин былаана пеноплекстаатыбыт, мозаикалаатыбыт, теплый пол, фанера. Фанерабытын кыратык маннык тэйиччи гынабыт бэйэбититтэн. То есть былаан кини маннык тэнийэр, хамсыыр, тэнийэр холобура миэстэлээх буолар. Уонна буллааны по периметру буллаан. По периметру бастатан туран пеналаатыбыт. Ага. Пена холобура пеноплекска, оттон били пена маннык хайдыан сөп. Ол иһин бу опять же по периметру бу фанера арикра гыннат. Аха. Фанераны уонна мозаиканы үрдүнэн канафтуохтара. Канапаха. Аха, канапаха диэн просто билеттаха. Пакля бассыбат, Кнауф, Изовер итигиттэр бассылар. Кытыытынан Уонна була пеноплеспутун буллааны барытын наклеюли. Пен ол сен ман хайды. Ото чиэһинэй туоха. Чиэһинэй туох үчүгэй ha. Ну местами местами кыратык били маннык баттаадахына хайыр. Манна хайа батта. Местами. Местами ба. Потому что полы у нас не идеальные. Так? Это во-первых. Во-вторых, мостами бээтэ хамсын сөп, уонна была мосту уровень аттын. Поэтому. А так стяжка олар олай идеал болады. Ну. Холор онна быстанна. Оннук. Манна блин. Кнауф. Антигрызу. А, По периметру маннык. По периметру. Омаха ялсырдат мост. Ага. Ону бартын самарайынан стеклеринен тохкаларынан барды туттарды маннык. Бордюр Грызу килбэт, захват килбэт. Алох манна зоопарк да? Блин, по периметру полностью. Бу холоро турбата ханнера. Бу именно радиатордарын магистральный турбалар. А, бу де. Ага. Потом Аллара. Эне ме көтөҕөн бердибитти. Ага. Кини буллана аллара баата. Оны көтөҕөн бердибит. Бу манна вообще страшно это. Ол холура де. Холоро онна. Инне өссө быһан. Үйден турарын быһаммыт хаяты. Маны кеники отто ламинаторын оҥорон баран подгоннуктара. Самое главное, это биһи көтөҕөн бердибит бардын. Бүттэ. Холоро бастатан туран ламинат оҥоһуллан баран дьэ кинилэргэ бу дьэ биирдэ холодотун оҥорон То манна кыратык биһиги туохтаатыбыт, сүбэҕин биэрдибит. Холодаан оҥорор суоххунаа диэн ити аандарынан иин кыратык хайаан эрэр. Бу барбыт, маннык, манта маннык барбыт, онно кэлбит. Ити курдук ыттым. Анар, какие выводы сделаешь про нашу работу? Ну, честно могу сказать, работаете качественно, как сказать. Инструмент все решает, честно сказать. Если бы не инструмент, работа гораздо бы дольше длилась. Да и ребята старательные, все дружные. Очень все четко, слаженно, качественно. Приятно с такими людьми сотрудничать. Спасибо большое. Помогать. Главное тепло. Да, главное сейчас будет дома тепло. Бабушка будет очень рада. Она в основном здесь живет. Вот. Ну, подключим, посмотрим. Ну, надо будет посмотреть обязательно, конечно. А так, честно, доволен. Доволен. Очень. А ну, я зимой тоже тут бывал. Холодно, действительно холодно тут было. Да, конечно, зимой. Там, там Котел внизу, один не вылазит. внизу топ да. Эковата с полистиролом что-то перемешали. Это был инструмент решает. А как инструмент? Но конкретно решать инструмент. Все портативное, да? Без шуба, без ничего. Егор, по-моему, устал, да спит. Тебе тут я Аллах. Посмотрит YouTube. Говорит. Ну, Анар, спасибо тебе большое. Вам спасибо. За, Еще бандыга за полевую кухню. За мясо, за рыбу. Да, не за что. Не за что. Ламинатын оҥорон бараммытыттан өссө эмиэ вывод оҥоробут. Так пока маннык. Тон бу монтажтын оҥоро сылдьабыт. Тон выводы, выводы какие? Туох диэн санаатым 9 миллиметрдаах буолбакка эмиэ санаабар 12 миллиметрдаах фанера ордук буолара буолуо дии санаатым. Ол иһин оттон дьоннор оҥостор буоллаххытына эһиги желательно сатанар буоллаҕына хаччыгыт тиийэр буоллаҕына 12 миллиметрдаахындаарын по мне 9 миллиметрдаах хөп буолуох курдук этэ. Дьигинэ 12-лээх диэбитим быһалааҕын бу сөбүлэспэтэҕэ этигин. Женя? Женя 12-лээҕи барбат диэбитэ, тоҕустаах барар диэбитэ да буоллун. Атын онньоон этим. А так тоҕустаах оннугар 12-лээх ордук буолара буолуо дии санаатым. Тоҕо диэтэр били иннэ видео көстүө дии кырат маны долгун долгуннуур эбит. Куотар кытыытыгар маннык на место стыка. А так киһи ламината хаайа сылдьан грамотно оҥордоххо маннык харал таттара таттара киһи онно көннөрөн в принципе көннөр көннөр оҥоруохха сөп.